Kangjang Terang pu alangli inut kethekser amonit pusi alangli chipulo. Karbi atum ke pap ave. Si Karbi atum philosophy ke nang la klemlo pulote bangphan ingtondet, bangphan chongthuidet pute nang ke pap dolo, nang ke ha me herang dam pu pu. Lata pachobai. Karbi atum ke me herang dam, mane pap pu ahormu ave. Lapen pap do-an ta me keplong si me chulappo. Jasemet nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo, social media along non chethang-olo lapen viral piklo. Kangjang Terang pu alangli inut kethekser amonit pusi alangli chipulo. Si social media arnisi NE Live along theklonglo. Je alangli pulo je Karbi atum ke pap ave, pun ave. Bangphan le pathilo sitame pap kali, besa le klemdet ta pap kali, chonghu le chonghudet sita pap kali. Mane hala kosonlo puji kithi ahutsi halabangso me keplong alongsi pap an ke me cholaplo pu. Ante pirthe kedo-un ahut monit atum pap avedetlo ma? Labangso aputhak nangli hala Kangjang Terang kaningje alam aputhak nangli chedonlo ma ba nangli pilo puji? Labangso alam pulo tangte lake me alangli Kangjang Terang pulo sita Karbi sarlamthe do pangjang ong te kerang apot pu. Halabangso chatai along le kaningje ahut korte pirthe suri alam kemesenlo sita last alangli kaningje dam abang chokchedet amatsi keranglo. Lapen rat atum aning oidetlo. Athe kopilo ma pap ave ili Karbi atum along ke pu alam abang ke chokchedetlo. Lasi pap ave pulo tangte phere thumeme alam penaklo. Kote kepethi kepejang baisa daru chonghu chonghi anta pap kali pulote monit atum klem meme pe mati di. Mane hala alangli pulo je hala karkli kaphejo ta pulo. Jo netum ke pap aso kali, pun aso kali pusi pu, lasi pap aso ave hala kali, mane hala vo phak avi pensi, mane vo phak pensi nangcham alo pusi alangli kipu. Lasi Karbi atum ke pap amatsi avelo pu. Lapu pulo tangte hala ke vo phak bi avi pensi pap ke kecham-i pulo mati di. Halabangso kai pen nangdam pulo tangte hala alangli ta Christian atum alam ta asap upale dam mane hi sorong, norong lahai ta alangli pele dam. Lasi pirthe along Arnam pu ilitum non Christian atum ta kroilo. La kadokave avi angmi pen anparta ne methang avi pensi labangso pirthe along chamdet pu pu. Jisu Christ alangli pirthe along vangsi alangli pran chipilo monit atum aphan. Ne visi ne chamdetlo pu. Itum ke kroidam ta halasi kenangsotlo mati di. Si la-an angbong pen ako alanglitum alangli kaningje thu abangke Kangjang Terang kaningje abangke la kithi ahutsi me thordutlo pap anta me cholaplo pulo mati di. Lasi jasemet abangke halabangso apap me apap aphan le me kekai kali. Lapen labangso pap kepekakji aphan le me ke pelo ke kethordut kali. Lasi labangso alam amo si neli than amrongpo. Ta. Karbi atum ke me plongdut, me kaidut lote pap anta me cholappo pu aphan le ke labangso aron Karbi atum kemani kali. Tangte aron-et ke Karbi akhei atum koson pensi klem nangji kithi ahut ke? Aron ateng pulote hako phi phu atum kethan ateng pulo tangte Karbi atum ke me kiprin kacheplong akhei kali. Dei. Ili Karbi atum ke longle kachepanglo kechepip akhei. Athe kopi apotsi non pirthe kangtang longle kangtang pulo non ke ho. Non kopi apotsi ilitum ke me prindut. Cheprin cheplong nangkok ma. Labangso alam le chethan namlonang. Lake hako pirthe kangduk un ahut dak pirthe along monit atum along, tiso mekso atum, hatum ke bang hi-i daini akhei penak apot, halatum monit atum aphan nangchongthui thekse. Lasi ason nangchongthui ahut ke koson ma monit thitanglo pulo tangte adon arap atum ason nangcheparjanpo, adon arap akorte muti ason nangcheparjanpo, nangchiru nangcharhedunpo. Hadak hem arlo kithi arpu malong ta latum sekbung vangvang, sekplin planplan, chokangdet, chokangdet titi. Lapen hadak me ha moidam kepidam along ta haladak ta latum phurjokpo, chodet tik, chodet titi. Lasi chelang namnak, chelang namnak tiktik si la-an amat ke ning rengno ong pu, ning rengno kachekhang un-e pen ajok bikang kedet nangji abang arpu amat pusi halabangso ahut pen amat me prong plong kangdunlo. Me plong kangdunlo, pangjir kangtuplo. Mane me pachodetlo. Pavedetlo. Atum mane hala padam hi atum ta pacho thai avedetlo. Lasi halabangso aron kachipi akhei penang apot, halabangso aron kapara aphansi lasi la mepi thurthe ako mate labangso me kaike ako atar kopine ison bak asim hedi, rodun chetpo, bikokpo, mo mepi kadokave klip arlo bote longle tukang vavak vo pip kangchok tiktik ke kechipip pu aron kepadam ilo. Halabangso kahani, halabangso adin, halabangso arni pensi me chiplong nangkoklo, Karbi atum ke. Neli phi phu atum along pen kelongdun alam ateng ke lapu-an chotlo. Seta lake neli methang pen neli kapardon raji, nening kehang he, pen pardon reta nangne. Seta non alangliphan kechipudun nangkok abang ke alangli non ove kimi atum aphan jongsi lapuson than rong pap ave pulote klem ra ram vetpo. Te la non ove kimi atum abang ke bang aphan pathi repo, mane bang apiso sitame thi repo. Di. Na angjir si chinilo. Angjir si ya. Anke pap ave pulo tangte halatum kaning ha aling klempo. Klempo. Lasi alangli kaningje alam ke chok ba chokche ma pu alam si neli kanglong. Lake pirthe alam alangli kaningje akai la, angbong alam kaningje kechok ne chokche ne neli ta thekdun longledetpo, seta arnisi komat ma jong neliphan phone nangpaklanglo ju. Laso amonit alam kaningje lapu me ma pulo, neli pudamji abang ke memelo lake heno. Labangso alam ke alangli rat phi phu atum, atum abang ke chini tahai, ta non ove kimi atum ke emethang arleng alam, Karbi alam ane ke kachinine rem le, aron la nangkepaso ningke kekroi thekthe le, isi power jongsi lapu en thurong, pi thurong, tho thurong le pute lake li toipo, keheno apirthe si vang thurongpo, lasi kekhang si kenangji, ketho abang kalidet nangji. Akeme abang ke ketho nangpo, di, keheno ke kekhang si kenangji mate. Lasi non ke alangli abang ke, akeme aphan khangthip te keheno thurong do, li toipo lake. Lapulote pirthe masi, non masi chepharlep. Pulo putangte alangli abang ke pap monit aphan akeheno kepaklemji aphansi anghong thuronglo. Anghong thuronglo.